Back to our YouTube channel. Jadi hari ini aku bakal unboxing fancy surprise. Jadi di sini aku punya 4 fancy surprise. Langsung aja aku mau unboxing 4 partnya. Langsung aja kita buka. Wow, ternyata aku dapat gantungan kayak squishy gitu, lucu banget. Dan aku dapat boneka kayak gini, dan aku juga dapat LOL-nya. Next, selanjutnya. Wow, aku dapat masker sama dapat squishy, lucu banget, kayak begini. Dan selanjutnya, wow, squishy lagi. Dan gelang sama mainan kayak gini. Dan langsung aja buka yang keempat. Bungkusnya lucu-lucu banget. Susah banget dibuka. Wow, dapat squishy kayak gini, squishy jagung sama dapat kunciran. Dan itu tadi unboxing aku fancy surprise. Dan jangan lupa di like, comment, share, and subscribe, karena kalian kalau subscribe dan tekan tombol lonceng akan dapat notifikasi baru kalau aku upload video. Bye bye semuanya, sampai ketemu lagi.